Karom 1977 August 20 arni la sorni bangke si United States long pen NASA tum samay kilo chengno la sut kilo ko pilo la ka sut kilo kala ke voger 2 la sut kilo helo la ke sut ke imagination kuride penai to Pirthe pena par ka thek long nami ekdom pura kedami bangle la si sot pen si kilo cheng a history mandat po la si tum long sumela so a history tum dak story semi tum chini pona mane voger 2 kopi phansi la dak kilo lo la pen voger 2 space long non pusemi do bom lang pasipu la si sor mu semi tum dak chini pona la pen non pusemi contact do bom lang pasipu la si voger 2 ben 1 to no semi voger 1 ka jong lo bo semi voger 2 lam si tum dak chitan po da space on lam si tum dak pni chitanami la si ma video le mang cheng pheta 200,000 times more memory than what the Voyager spacecraft had. To fly by Jupiter, and then Saturn, and then Uranus, and then Neptune. Worked for this for a long time and really working hard in an engineering sense to make this day happen. Dilanam de lalo 1977 August 20 arni bangke lolo la sila sot kilo apor la ke 14 la pen ke 29 coordinations universal time si putum la dak time han mage la sot pen spacecraft pen sem launch to ai tum nong sun that Mercury Venus Earth Mars buson damro do la si tum nong sem Earth pen se tum nong Mars to lo la si Mars pen andung go pila do ke la si so nu mangke Pirthe pum la so pum lang la so anu mangke ekdom pura asteroid belt padu la so dim no mangke pura belt ekdom pura charting chan ar long side de ar long pum par yang song la so si charting chan do pek la so dim mangke bon sa mela so voger 2 bangke ledam tang lo so dim mong ke ledam lo la so bangke ke ledam la ke 1977 December 10 arni si voger 2 bangke asteroid belt long kiludam chenglo dak Mars det pendam athemni tum dak plan chine mang first la bangke isiang tum semna diagram sem thelo dak la ke official page dak NASA pen sami la so dimen sami la tum bangke ludam lo so dimben mane damlo ekdom damlo so dimno la asteroid belt pen mang ekdom pura kiludam lo athemne la dak pen mang khal dak langnam lo tel dak gravitation of pool pen se tum ki dam athemne da art pen la rocket tum ki dam so na thod loge dak pen rocket pen lo first 1977 hut la dak si first la August 20 bangke la that pen si dam lo kya phi bangke dam bom pen la semi charting bon lo cheklo pen gravitations and lo la that pen dam thulo pare Mars song semi ko rotations kuriam lo dak isi mane pool enam lo dak tem gravitation mane force di puching doi pon thulo la so por si dam lo enke that pen bangke dak asteroid belong kiludam chenglo ke 1977 December 10 arni bang kiludam pang chenglo sud bangke na tuma tha ta haila dak sami asteroid bel ka an ki ong len te isi bak tom der ta hai pu bon sami son kalilo isi tum lam te dak asteroid bel bang ke chelo pik pen ke do a distance ma ke da example tum cheklo pen dak Pirthe tengan ka chelo bang ke non an example 1 lakh kilometer ma 4 lakh kilometers tholan 3,84,400 kilometers pusan di dak tum Pirthe pen cheklon sabe la son taxi ke chelo bang ke distance hello pik pian la so join si voger 2 se me parlong prodol pen ke dam un that also dimno same so dimno ken penana arni and that so a dark chot same asteroid belt a dark chot same let's see 1 and 2 asteroid belt do bonds me first libang la dark bang lo la ke siang bong bang lo solar system lamte ankol that pen ha a pc bang do khodan ma ke siang kola ta ek talo Nasi first tum chini pon dak bangke 1978 October 21 la sorni bangke la dak same asteroid belt bangke ke par chenglo su bangke pang chenglo ke voger 2 bangke athemne la so plan bangke si la that pen Mars pen Jupiter long gela tum same ke lang nim hando athemne voger 2 plan bangke la ke Pirthe pum tin ke pari dam phan si lo la lo la si first Jupiter long tum closest image same enam long lo dam lo nang thong same thaglong po screen on same Lalo original picture lage itum photo pe ni ai pen dalio jatta lage just mane official page on situm dolo ke long lam lo Jupiter long closest approach ke le na mela lo tum approach ni ma na sa approach bang 22 29 approach si bulo sa bang Jupiter approach bang na ke am chen ke I speed so a voger 2 speed hada Jupiter long an ke le ke 7,21,670 kilometers per hour ke dam dak pan same la an lo mathar para and then mane kachite bok 9 lo ke 7,21,670 kilometers la dak tum same ne voger 2 same ke dam dak post dak pan same 1981 June 5 la sod banke ke pang cheng lo ke Saturn observations pang cheng lo sod banke Jupiter idam det pen bange next bange Saturn kriam lo sod
lasi la sot bangke si lam the titan same flyby kurilo sot bangke 6,66,190 kilometers san same speedness damlo la sot bangke 1981 hud same September 25 la sot bangke phases tame stop check la sot bangke titan mage 1985 November 4 ani same ako ritali damlo sot bangke la sot kri mind bangke uranus lo an same la tum target lo dak pen same uranus on target la bangke 1986 January 24 ni same first system dam lo zat market la si Uranus closest kate bok nai la sot banga pol ka 1759 47 as kurio la sot bangke approach la ke 1,70,000 kilometers la dak center of mass pen bangbar tel an lo thot product ka chelo same la te 1986 ahot bangke February 25 sot bangke phases tame stop check lo sot bangke akola that pen start holo ke Neptune observations phases pangcheng lo ke 1989 pen June 5 hot same pangcheng lasot bangke si Neptune lo closest approach kate bok na 4,950 kilometers san same kuri lo sot bangke la that pen 1989 October 2 hot bangke phases same stop check lo Interstellar phases pudulang lasot bangke 1998 interstellar phases pudulang lasot theloi heliopause mane pilong tum dak strong theloi subang la that pen 2003 ya hodan bangke la heliopause set pen same voger 2 bangke damlo lasot bangke isi pioneer pan dem and then lelo pioneer 10 an same like second farthest spacecraft dak sun ben ga chelo nice spacecraft ke lo banglo etum human man made pen history mandelo mane second lo subang same 2025 ahut bangke la Mars la sot bangke off check lo sot bangke la voger 2 se me energy ke save han mane da asi mane energy bdo la so no son stress da hai ka chukuri pon han hai se me si ke stop han se me tum se me south down de lo la penon pu se me dam bom lo support se me tum se me la son se ko mo record bom po lang pol se no mai pare so posipulo la lo si street bangke da voger 2 bangke ase ka du ke se buji busi ni thelo so video an share tha karbiang tum dan sam pe pichina karom